fie e ale leo e masani na pisa o. Le leo masani na leo amai ise valu apo. E tu I mai loa se fale tali e anita ngatalo o tafafao. Ai fo'i o Wong lai fa'afia mai o. Tasiva ono tolu se fulu fitu o Februari. Loa so mua lena ile la lolangi. Lua fano ve maso lua se fuluta asi. Ai etu ualo amato ai esolai le langi. Le ai se mea etoi pao o lo ai nga pei ua sao. Wale ai se tangata sa pisa ua mo atu. Siona leo Laufiso Savelio ea Pingalo ea oia fea Io inga mali e faluma faale kea Misia oe ifa afia nga asio tatono. Inofo ali ifa apea si au lotu. Na o oile ona ifa atanga ina isiva ale warota. Awa ele ai se fauna o lofiu ete ata. Utele lo ape ete lo afa Malongo aeva ete onalo uata. O Wong Ling le nei ele ulai se tamai titita a olenu. Wana o oe ete le o toi sala I se fa'aumu. Ele ngalo yo mato loto. Lau se tau no fo o se au te mumu fo'i ma fa'a ma wasa o futino wa matau sau ni ale nei pese manatu ai pe o ele tamapele Manuia lau malanga fa'a fetai tele na male fanau loto fa'avau. Tu Laufiso e alu olonali I ua valau. Lo atali I ula vale tula ia maesau. Ele oto e manu malo se tu unga mau. Laufiso Savelio Wong Ling O Alofaaga e le mawai mo oe le tama whaangalo mata. Mai siau whanau whaapele Ia fili Manuia whalaniko le tausi ma le whanau. O Manuia sa oao Felice na we le to'olua ma le whanau. O Pati Paleae Felice le to'olua ma le whanau. O nu au Sala Teresa le to'olua ma le whanau. Ma le wii ia Jason Tala. Ai mai se Alofaaga mai se o to'olua whapelepele ia Mowena. O ni se Alofaaga mai a uso ma o toa whawhine. O au wou, o lau au lotu, o lau ala whanga, ni sia oe i au inga,
whaangalonga tā. Lo whaanga whapitoa mai ao ngā uma sa e ao ngai. St. Joe Avelis College, Chanel, St. Mary's. Io mātou alofa anga nā mo oe, Laufiso Savelio Wong Ling. Manuia te le laufai ngā malanga. Tofa, Laufiso, tofa. Lau se pua tau no fo po o se au te mumu fo I ma wha ma wasa o futino wa mātou sau ni ale nei pese manatu ai pe o ele tama pele Manuia lau malanga wha ai tele Lau se pua tau no fo po o se au te mumu fo I ma wha ma wasa o futino wa mātou sau ni ale nei pese manatu ai pe